Laula an hadanallah asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasulullah nabiyya ba'dah. Masalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu amma ba'du. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar. Wa qala Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, man kharaja min baiti ila talabil ilmi fa huwa fi sabilillah hatta yarji'a. Para pengurus Yayasan Islam Al-Upah yang saya hormati, juga para pengurus harian kepesantrenan yang saya hormati, para orang tua wali yang pada kesempatan ini dapat hadir juga yang saya hormati. Alhamdulillah pada kesempatan ini kita semua dapat berkumpul dalam acara Haflah Irsyadil Mutakharijin wa Ihtitamid Kutubi Dirasiyah dalam rangka kegiatan akhir tahun pelajaran di Pondok Pesantren Al-Upah tahun pelajaran 2024-2025. Yang pertama saya ucapkan selamat datang kepada para tamu, khususnya para wali santri yang pada kesempatan ini dapat menyempatkan waktu untuk menghadiri undangan kami. Yang kedua juga saya ucapkan terima kasih kepada para panitia penyelenggara acara haflah ini yang merupakan para santri lulusan tahun sekarang sebagai para panitia dalam penyelenggaraan ini. Yang ketiga saya ucapkan terima kasih kepada para pengajar di Pondok Pesantren Al-Upah yang telah menyelesaikan tugasnya proses pembelajaran pengajian setahun dalam tahun pelajaran 2024-2025. Para ibu bapak sekalian, terutama kepada wali santri, kami laporkan bahwa alhamdulillah di pesantren Al-Upah ini metode pembelajaran ada dua. Pertama ada pembelajaran klasikal dan dua ada pembelajaran balagan atau ceramah umum. Dalam kegiatan pembelajaran klasika ini di kelas-kelas sesuai dengan kemampuan para santri masing-masing. Ada kelas persiapan yang pengajiannya merupakan materi Al-Quran dan hafalan-hafalan. Yang kedua kelas ajurumiyah, garis miring, kitab Kasih Patu Saja, Sapina, kitab Tijan, kitab Riyadul Badi'ah, dan kitab Sulam Taufik. Di kelas 2 terdiri dari kitab Mutamimah, kitab Yakulu, dan Imriti atau Nadom Ajurumiyah. Nadom maksud Nadom Ajurumiyah. Di kelas 3 ada materi kitab Alfiyah, Fathul Muin, dan juga ilmu bayan ya. Mungkin itu gambaran tentang proses pembelajaran dalam satu tahun ini. Dan alhamdulillah yang kelas 3 pada Ramadan kemarin menyelesaikan kitab Alfiyah tamatnya 1002 bait dalam jangka waktu ya bulan Ramadan aja, pasaran begitu ya. Mudah-mudahan ini sebagai simbolis saja, sebetulnya adik-adiknya yang mengaji kitab Imrit dan Yahud juga selesai kitabnya dan kitab-kitab lain di kelasnya masing-masing. Itu saya mungkin gambaran pembelajaran kitab yang diselenggarakan di kelas masing-masing. Selanjutnya para ibu bapak sekalian, sebagaimana tradisi yang dimulai sejak ayahanda kami Al-Maghfurlah, bahwa setiap akhir tahun diadakan Irsyadul Mutakharijin ya, yaitu pelepasan para siswa yang sudah lulus. Maksudnya adalah untuk mengadakan serah terima. Kalau awal tahun ajaran para orang tua
menyerahkan putra-putrinya kepada kami di pesantren, maka akhir tahun ini tentu kami dari pesantren akan menyerahkan putra-putri Bapak kepada orang tuanya lagi supaya ada serah terima secara tanggung jawab pendidikannya. Bagaimana saya dikatakan tadi dalam Al-Quran surat At-Tahrim, ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar wa quduhan nas wal hijarah, ya, 'alaiha malaikatun giladun syidadun la ya'suna Allah ma amarhum wa yaf'aluna ma yu'marun. Orang yang beriman, jagalah dirimu dan keluargamu dari api neraka. Api neraka itu yang bahan bakarnya adalah manusia dan batu-batu yang dijadikan berhala. Itu akan menjadi suruh neraka teh jelema jeung batu-batu nih nu disepah. Nanti malaikatnya alaiha malaikatun giladun syidadun. Malaikat penjaganya itu giladun syidadun, sangat keras, sangat menakutkan. La ya'sunallahu ma amarahum. Mereka semua malaikat tidak akan pernah menolak berbagai perintah dari Allah. Wa yaf'aluna ma yu'marun. Mereka selalu mengerjakan apapun yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi di antara malaikat ada makhluk Allah yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala ada 3. Pertama ada malaikat yang selalu mengikuti perintah Allah, tidak pernah mereka berdosa. La ya'sunallah. Yang kedua ada kelompok setan, jin, setan kafirin. Itu yang selalu durhaka. Yang ketiga manusia. Manusia ini adalah merupakan makhluk yang berada di antara keduanya. Disebutkan dalam Al-Quran, ya, kadang-kadang manusia itu diberi kebaikan, kadang-kadang manusia itu berbuat keburukan. Nah, inilah tugas kita semua sebagai manusia untuk selalu berusaha lebih banyak kebaikannya daripada keburukannya. Fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha. Itulah kodrat manusia, selalu berbuat baik, kadang-kadang berbuat buruk. Oleh karena itu tugas manusia adalah diciptakan oleh Allah untuk berbuat kebaikan. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amal. Surat Al-Mulk ayat 1. Alladzi khalaqal mauta wal hayata. Allah itu menciptakan kehidupan, wal mauta kematian, liyabluwakum ayyukum ahsanu amal, agar menguji kamu sekalian siapa yang paling baik ibadahnya. Nah, inilah tugas kita semua, terutama tugas menjaga diri itu tugas orang tua dan untuk menjaga dirinya dan keluarganya. Sehingga Ali bin Abi Thalib dalam menafsirkan ayat surat At-Tahrim itu, ayat alimu auladakum, didiklah anak-anakmu. Nah, dalam mendidik anak-anak inilah, ya, pokoknya adalah kewajiban orang tua. Disebutkan dalam Islam Taufik, ya, yajibu ala wali syabi wa syibiyati ayu alima auladahuma, ya, ayu alima auladahuma wa ayu alima syuruta sholatu arkanaha. Kewajiban bagi orang tua adalah mendidik anak-anaknya, terutama bab sholat dan seterusnya. Jadi sebetulnya kewajiban pokok mendidik itu adalah kewajiban orang tua. Nah, ketika orang tua memasrahkan putranya kepada kami pesantren, tentu kewajiban itu menjadi pindah kepada pesantren. Dan pihak pesantren sudah berusaha dengan sebaik-baiknya melaksanakan pengajian, pembelajaran, bagaimana tadi katakan, selama 1 tahun. Kalau yang pesantrennya 3 tahun berarti 3 tahun, yang pesantren 6 tahun berarti 6 tahun. Nah, ini kan kewajiban akan terus berada di pundak kami sebelum wala putra ibu disyaratkan ke ibu-ibunya. Terus Bu, nah gitu kewajiban simpuling mainten ayeuna sabada yang saya 3 tahun ikut sanawiyah, pemilu ke aliyah 6 tahun, tangtos maknya digegewek wae di dieu. Da simpuling ge repot ngurus tanya we nya, coba ibu gaduh putra sabaraha hiji? 3 nih mah. 3 teh geus budak 3.
urus budak 5.000 nya sim kuring waktu dina kenaikan sanawiyah ngurus budak ngurus domba boga domba 8.000 komo jelema boga akal budak. Nah ini repot. Oleh karena itu tentulah dalam mendidik ini kami punya keterbatasan, kekurangan. Oleh karena itu tentu kami atas nama Dewan Pengajar, Dewan Guru tidak akan merasa malu meminta maaf yang sebesar-besarnya apabila dalam proses pembelajaran ini ada kekurangan. Pada Ibu ngapunten, pada Ibu Bapak pada. Nah jadi kewajiban bukan mah Ibu ramah ngadidik tanya soal tahrim tadi. Bahkan kata Imam Syafi'i, alimu auladakum fa innahum ya'ishuna fi zamanin ghairi zamanikum. Kudu ngadidik aing kabeh kepala putra teh dengan didikan sesuai zamannya, sebab anak orang teh hirupna teh teu sajaman jeung urang. Lamun zaman urang baheula pendidikan cukup di SD, udah ayeuna mah teu cukup nepi ka SD Pak, teu cekap. Jadi pabrik di pabrik bae kudu SMA. Jadi lurah ge kudu SMA. Lamun puta urang sanawiyah geus eureun karunya puta urangnya. Sok duwi ka aliyah diajarna supados sesuai sareng anjuran bahkan program pemerintah provinsi bahwa wajar 12 tahun pendidikan, wajib belajar 12 tahun, hartosna duwi ka tingkat SLTA. Di dieu saya Bu aliyah teh aya alhamdulillahnya. Nu nepi ka sanawiyah mah teraskeun duwi ka aliyah. Salajengna para sadayana mudah-mudahan yang guling giling doana pala putra ibu anu rek ngisi ngalaksanakeun pembelajaran di alupah tami-tami beri pabariran kasolehan, amin ya Allah ya Rabbal alamin. Kabarudak sadaya tentunya sim guling atas nami PHK nu kahiji nya amanat kade ulah kena-kena tos keluar ulah teu silaturahmi ka alma mater sok maksakeun nya. Dengan saboborang sakali satau sakali ka dieu silaturahmi. Anu kadua, hidup sadayana berkewajiban membalas kebaikan para pengajar, para ajengan, para ustad anu ngajar. Wajib anjeun teh ngabalas in ja'akum bima'rufin fakafi'uhu. Lamun aya nu dongkap ka anjeun nyana kasayan kudu dibales ku anjeun. Tah sim guring sabarangnya terus midamel kasayan ku cara ngatik ngadidik pada putra bapak sadaya. Dina ta'lim mah sahuruf ge 4.000 dinar mun kudu mayar mah sabaraha 4.000 dinar? 1.000 dinar. 1.000 dinar teh 4.000 gram mun dimaskeun mah. 4.000 gram kali sabaraha enak masa? 1 juta. 4 miliar teh sahuruf. Mun maneh aya ngaji di dieu genep tahu sabaraha huruf tah lamun diduitkeun nya. Tapi sim kuring sabaraha kaca sanes hoyong dibales ku mangrupi finansial nu pokoma cobi amalkeun ilmu nu parek katampi nya. Di dieu biasa berjamaah di lembur anggerkeun berjamaah. Di dieu sok salat duha di lembur biasakeun. Di dieu sok diajar tahajud di dieu teraskeun. Di dieu sok ngaos Quran bahkan di dieu mah di program ngamal Jumaah ngaos Quran satamatan tah ditu ge sapoe panjangkeun. Teu bisa satamatan atau sapoe sajud, sapoe setengah juz gitu nya. Amalkeun teh kamu ngamalkeun ilmu adalah merupakan gambaran kamu membalas kebaikan kami di sini. Anu katilu nya sim kuring miharep hidup sadaya ningkatkeun tanggung jawab. Tanggung jawabnya bagaimana? Lamun ayeuna di dieu santri kaluar tah kete anjeun kalemur teh uih teu lemur teh ngagiringkeun santri baru ka alma mater supados di dieu aya nu ngagentos ngaos namun hidup ayeuna kaluar aya 70 orang, 80 orang, 100 orang tah ke teu lemur anjeun giringkeun gade jumlahna sami jeung nu kaluar. Amin ya Allah ya Rabbal. Mungkin itu saja yang ingin saya sampaikan. Sekali lagi pertama hatur kedemun nuhun laksa ketika bingahan ka orang tua wali anu parantos tiasa ngalunguhan acara di dieu. Nu kadua wonten hatur nuhun ka pengurus harian kepesantrenan anu parantos ngarengsekeun program pembelajaran salami tahun ajaran ayeuna. Tahun ajaran ayeuna wonten tahun katilu nada
nu sanawiyah geus ka 3 tahunan, nu aliyah geus ka 6 tahunan. Mangani pan ari ustad di pasantren mah teu digaji ibu, gajina teh sadinten 24 jam sabulan 30 poe. Tah, nya doakeun mudah-mudahan semoga bisa barakah tami-tami kenging rahmat barokah Allah Subhanahu wa taala. Nu katilu amanat ka para santri hiji sabada keluar tidak sadaya ulah teu silaturahmi minimal satu sekali. Nu kadua silakan amalkan ilmu anu parantos katampi. Nu katilu nyunkeun tanggal warar kumacarana engke sabada euy kalau masing-masing ngagilingkeun calon santri baru kitu nya. Nu kaopat nya simkuring sabada kanca kacida bingana lamun santri nu kaluarkeun teh ulah eureun ngaos teh tuluykeun sabab tadi ge nya man kharaja fi baitihi li talabil ilmi bahwa fisabilillah atau ya orang yang keluar dari rumahnya untuk mencari ilmu adalah perjalanan sabilillah hingga kamu sekalian pulang ke rumah. Jadi kamu itu mendapat pahala besar sabilillah salami ngaji di dia teh lawan ane geus bae kalemur geus leungit ta ganjaran sabilillah. Nah itulah maka alasan itu teruskan mengaji sebab mengaji itu kewajibannya seumur hidup. Wutlubul ilma minal mahdi ilal, carilah ilmu dari mulai di air sampai ke liang lahat. Jadi kewajiban dari ilmu terus long life education, kewajiban pendidikan sepanjang hayatnya. Yang terakhir yang diwalar ke orang tuanya sim kuring atas nama pengurus harian kepesantrenan kali reng-rengan pengajar di Alba bade yang akan di pala putra ibu ka ibu bapak sadayana nyangakeun walar bu nampi sekali nyangakeun alhamdulillah akhirnya nu kewajibannya. Ya pun bapak sok sering ngitip-ngitip tadi teh kalau soal teh sanes urusan tuangan leutik gitu saren sumeren masalah putra ibu teh itu urusan akhirat mangki hubunganna sang kewajiban ngatik ngadidik putra urang sadaya. Mengisah kitu kabeh atur hapunten kasuwun akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.